Igebi Nyasaye asimwa bono indi byarose tigwe ekera abaisiraeli bakonganya ingendo kibatumiyete ibo batumiyete ebintu abantu bekeberete kinekiresi kiyeringi kipango ebintu bikaosiku bikasambuya erinde nakiagara bibiri kotabaki omondo tabaze kusasimumbo wekano ora sirikuwa sefeta kuseta abo haleluya naende emarikande kurabona special kera miyo 10 ekabunga kama bitano yego ndabange enya sana abantu bakusasima abantu bali bebisa kubatana amanya sae nenya sae omutako yanda seri nani oya chomote erinde kare kiro yoreta oyo akera ni nenyundo nemesumari Biblia ndabange enya sae ye te kunyara bakora ingana rinde ryonsigiya naende te kunyara bakora ibe enya sae ye igere mandirie ebintu biko basachinyoni aseme bondo ya masosa haleluya ngoro sabe tabu ya Jeremia gosenge kuwa na kwa nile Jeremia 10 kebunga kama waka bitano Inwa wa Israel iwa mangano manena gotewa ayana ro manena gotewa imo maisa wa korera kwa kerania tingencho cy'abantu bebisaku Gosebi manyereri bikuru igoro tibi baisa kubandokia ebyo nigo bikondokia abantu bebisaku tinyasaye abantu bebisaku babo sasima nigo tire tyobolimo omotwe oreri nanime nigo okogechwa na omoroisi omugaini oyo bacha nekoyo na orosia emewekano abantu nigo bakoyeoma neti vega neti tabu baye akerania bakongo nenyundo na emesumari erinde tanyegeriwa emewekana yabo niyenga bune bintu biko kasatinya litira aseme gondo ya masosa emewekana yo tekonyara gokwana nigo ekubuguriwa ekyangara teri gotara timo maisa koyeyiroka ekyangara tego korabo bebonde bwansi Gosete kunyara bakora gento kende kiya go emewekano bayacha kakorosigwa ekera Abaisiraeli bakunganya naende karaba asime moyeye iba bakoyesasima bane no mane baki na bayesabama twasabire abaye gotokolia ngemo yeye koba yani bane no mane abanyori nyasa oli obabuze ndi Misiri Biblia ndanga bakatebanga intumone ene Nyasaye Nyasaye yoise koya soma ase kitabu ya Isaya 46 ebungo bitano paka bitano bibere Nyasaye inko igwere iwanja agete Nyasaye Abaisiraeli gocha Isaya tengo to kujibala byo ngoli Isaya 46 Ewa konyora osoma buya tegerra nanje mo gai verse 4 ochakira 5 Ningo moranya le kondengania oinya sao koboli ingaipe unoyo Ningo moranya le kongwekania ngatugwekana nere abantu nigo bakumura titabu korwaseme kuko yawo nakorenga tifedha nekerengero ebyo bakanera omoboti mwetabu omoturi mwetabu nere oyerosia yabe Nyasaye n'abantu batuga mabosyo kwe Nyasaye yo bayesasira abanyore mamora musojire kare tonjo kana semoli tonjo kana wale betamu yoko nganyane bakana gonjo kana semoli yeye erinde Aaron kama kali woja amini Joshua kama kali woja na Musa bakaiwa batola gonjo kana koera nare koria ne ona monyora wana wewe ako ngukara wewe korigiwa mando byako manyabare nyomba eji korera bakanyora bago etanana nawo tabani ngantubare nare Nyasaye twanyorire igenda kone yajagete kare nikigia tumende kosigwa ebintu togwe chabera Rongita tabateba bakagera Aaron yakakore bibe naye buno kogera omuzomo Nyasaye okore bibe naye areite ekiagara naye kwagera ekiagara bateba kuchara kwateba
gochimoino ebu kwega teba gochia ekero koso kwega tena karatika ebu mwegera tibu kuya tota tika na se kwega na gochi igota ketebu kweko muati gotaba ine Matubana malikawa tebe ebu kukiera tokonya 2 Timothy 3 verse 16 and 17 Kebu kwega tokonya Timotheo ya kato ebu 16 na 17 Ririko riutire no maikonya sai ario riranyare gutwarakereria na gutukurira na gutorongeia na gututanga na asoboronge erindo mondo nyasaye abo ikira ndiko ikira niwe oisaneriwe anyara gukora kiro gukora ukuya iri koria nyasaye na riri gutukurira na riri gutorongeia na riri yani kene gionsi lakini no kiuma tanga tunaenda poko teba samarikaya Jeremia sana mimi 16 Ekera marikanga teba ngatoka kuchia omuntu onena ruko na kupinga okora kuopusi gatekoba nonye Biblia atebe taigo ochaka konyebereka ochaka parenta mangana gwanza oso ako yosona oyosona negera kagitare ngo nyegere mungwenere Jeremia sana 16 aya na Roma na gotema tera se chinchera Morirerie Momorie Mama ichinchera chiakare chire Asanki cherengi yere Moye watie Nario Mora nyoro botoeru Nakakora na Mora kore Ekarama nebuwa tera se chinchera Momorie se chinchera chiakare chire Amanto bakanga Bagateba Itu tori katiwa korego Ekika yakoba Magana imo esomire ntuta ako tokonya Magana imo esomire matamenye Gana ntuta ako korabo Ekiagara kumata kana nenge nyerugi ito kulingana na mila na desturi Sisi hatuwezi fanya namna hiyo Wana bantu bari kuiguera mariko Yako iguero monto Ekio monta amatebeti Eki iguete Eki akorra kwa so monto Na kia kuja kwa tinga Mwenye nyarewa kukora iga Nikereno monto raia Mbinguni hatuna kirauni wala raia haleluya Igoro monto wako lero kivyake Nato bari wako na kongenteraria abande Warumi 10:12 Yani yako na wataba ngachuma yete Na wamu takange yate kanisa Nga akini mate mujigulika Nyare da nyinga akondos Ako korosina ya kwa mutungete Da utiaga da yana Tunde tuwa senjera yungu ichania Osamon Asiga kero montora sega tia ito Nache mwe kwande ya eroma nyene Eroma nyene Nache we kwande eroma nyene asobo si wanya sai Kero monto Igagoja mwe kwande ya eroma nyene asobo si wango Na kia mtu ata ujukuwa Mzigo wake mwenyewe Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Aya bana kwenye kotaro moto manjona tena mwana kono lakini kwa leo kwa nako nganya kuruo. Dogo metemo ne sana kwa uji kwenye kunama kio ta kuruo kwa ndo mire bororo. Ya tera mati kuruo atatigonya na abutokere. Ya abutokera lakini ya tigere metara. Lakini kanisa rongaro montatike. Aro montatike ndo montode. Aya kana motika. Biblia ndio oragere liwe o monto ya sebendi mwa munyabantu oyo wonjo kase kwa yane otire njorori. Amanene. O monto ina menya se roro. Ase tamenyirone. Ese no moyo. Naende takorra mangana maya kumojera. Haleluya. Naye kokobe kanisa ikanse keroga tigati. No matter what happens, life is still beautiful. Hallelujah. Takuna kutama. Ngoja tena nguma bangira bana ngoranga bana tinyi wetie sala kuongera kuchi na boso my parents umaite wano mbali influencio aye kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe. Na ndio maana hata unaposoma kumbukumbu la Torati Biblia inasema ya kuwa makosa ya mtoto
hayatahesabiwa wazazi, wala makosa ya wazazi hayatahesabiwa watoto wao. Ndio maana hata ukisoma Ezekiel 18 verse 4 inasema ya kuwa yeye yule atatenda dhambi ndiye nitamuua. Wakore vive na arora kwe. Maana moyo wa mzazi ni wangu, moyo wa mtoto ni wangu. Ona yakanya ko bwatereri ngoma etawa ibuli yabango jiko bapi mandra matindo kiesa ko ngira gochia ngaibare ko koira gochia ngayota gete bakoire. Ona na bwo bwaterereti baraiba gochiko taba marende intugo tuwa baba sada gatogotera tigatotere gatogotera na intuto base kunya kubwatie emetindo yende tokuna kwego usiko kwamanya kuge ko bangu manyeti umanyitotere busaigu gondirine buno mulingamu hiyo haina radha. Wewe shinda ukiongeza radha lakini utajua ujui. Tutaitiko genda na maeresa kanisa otagete abantu bagenda ne biashara byao yakimanyi oteko okora na kende ekiara kwabokire kwagarukire wono korentande omugano bwa bana amara basaye pamoja asijitaika 10 ayo gojiko manena zangu weke kora yomo chai onye yeso tana gojika ekeroche omanena tegete gotusiria oteba manyinga ne tata koramaki bale ngaya watani ngaya kwa matei zako wewe neri yaika Psalms Zaburi ya 55 oh maana neri yaika ngambuli yaike liye inonyi Barainte digona iboretwe indengeti ngenzo chiebibe Dautina iboretwe oremeti ngenzo chiebibe digona rengo monyabibe igarengo monyabibe abogoretio korwe kaungi nabo goretio borito ngobo wende ndio modago jage bibe ekare na yango ibo nonye nike mwana kwara na aya akenge na kile kio ete mondo na kwanya niko yande aya manyango mojano hiyo jagerete akabiti akabeto kwalia kagwata koyobanga ngisimi o akwana abanzo bakisugurime manyo mojano yorenge abogoreti oyo jagerete ando bali basoma na power chi mtukare tukasome tu science na kieba rekero monte bwatereneti aba ni irimo ike kanisa mapema yuro mwana sengo benya kira dororo no mwana ore omwake shiro baketatu lakini baba nyoro kubwe bwatereneti ana na babo kunya kwebera igo kuko mwanya bantu ande takumeti aro kabisa naenda ndagete ko boli riso ali muna igo babo likuruwegesa omuyana roche gaegesa telikubwata yangete minto yekale kubwata omwana oyo moiralia ege igwe mangana make amangana maya naende karobwe bwateraneti onye kanya bomo ngiti tige boyo ngiti ekiagereke mwana kukoibora ibokera abekebe mondo tapo de sabagento omondo dege bwateraneti wewe wako mainga omalete ninyi mwende montare ko ngesi man of which way yamo inde makeka na bonyi mwende moyo nure bukarasa wewe simano ovu na ene mabira wewe gini si na ene ocho wewe polisi na wewe odemo ina yako na wajango motare kwa majikanta kune wewe odote hapo motare kwa mali buti wewe odemo na odeba hapo ngi chama one garike mwana ke moja koiburwa jeiburwa ora asidi chama jitaike na alekeme agora biblia jama na ibore tue inde deji ke jayo ndogi kero baba mbogore tie bone kero ndio mwana neno le mandagira kiokoria na kigeko gara manoa amate omomira yamate luwa ki yuwe kero bana ngeba sawa baki kero ngina Samson are molito yako gulichiko ngata baise kosiba kenyuwa kero ayaya kwa rusi kunya danga nyimwete ngomotara ko mabori amoyo otenene ngakyo moyo tanya ngoria nani kwa kamera baro ukaenda ene ndo kengo ko baruocha ko baruonge ayati mario ngaria ye kwende e operation tako kwa kende etiano mumero oneri bintu biroro yora ngo jiriba ikira kikota ngoke
ko bona takuna kubwatireria omwana ekararira yangina ani nonyo mwana okwange dini ekaranga ina mababatie nonyo ore goche dini igare gocha ngatigange ebe bacha kontarira ngana kinakora geranga ritabegeto oyo nere tanjetie dini pi no mwana okoiborwa ekaranga matabie dini ya watabinge dini toche aya mangana ya Saburi 58 Mungu bitatu baka bitano abakoria mabe nibo basirete korwachinda cyabanyina abakoria mabe ibo basirete koruchinda cyabanyina abanyabolimo nibo bakoba abatantanu korwengatiyo koibora kwabo omuntu narosomera togorimo abo komaino gorimo mama maene chanja na chanja ure eni nawo gatabyo kuregena yani okabana ngaki ngonya ngogosi ogosi bona nabo bwara onya bono ndabi bitware ngata abago konyi bana ngenda ndari ibona jabira na bana ure baiga lakini o maana nawo motogosi omuntu kwa maranga tirangene ocha misirogoro akoye siringi 500 nyo mwana yo sukuru ilibuno ngaiga uno ngumura bono ngikona achiro konye urango buyari kandi yomenye ari cyasana sabutingoza kende ingoza bumonyo omanya kubona umatonyo ndabigo kibeza nabo ate ejina to ganduregi no maana no nyara ko batebigo como konya ege ikoni mugo montago jago bolimo ibona na basaba baba batebigo nari ngisasa obolimo bone ngirite okay somo ngare kwa siga to Parabuan nigo babwate obosongo Karabua babwato bosongo bonga buno bwengiti igo banga bunalirubi igo chamata ye erinde tiri baisa kuigwa eryo iri abanyamosira eri abahebi abangai karabua nije namato namoweka makonda y'omwaka omugima natagendane nabo kubakura ngotabibe kanisa ntoche ogoja wikima otabi umayete tigata tebekene egendo notali gonyire kanisa umayete abantu baro ibatogogeti abantu bari kanisa naba obagoja gokogokia naye bagoja baja gusasima abana baudora kubwati mbonzi bakogogeti ondata iyo kuri liwa kuminga gaki moyo anyantu bari ngabagena tuwe kangana tebo wana atigire che emo otabi kanisa nasanto bagoja gokogokia kanisa nari tibolia pendisaita asobo wenya bwakirugo waire bore kanisa nyagita ari togocha akiaba togoteranga omo wenya ore ange eso munyama vera agosa sokyachi it is best enka asobo sera buaya mari ngakere bakora kerora tibi okobona manganari mekana bora betraso mari bakora kerora kere mesa kingo kingo kutiringa igu ege tabu eke asa baiboli bali abake ege na kiege tabu wena tabutwara ege na kyo mama mama yango mwana oyo niko moya gocha ana musiriri niko moya gochimoina ana makonyire etegera tutali gosomege tabu eke abana babago kina bake twabatantaniri maitu abatantaneria waje kwenye mwana nko rugare obangira abageni bahe kwenda kogenda kwaimo kimara mocha kwaruta gochiaria kwagwaza komwaka makomo gochino ondirika cyana n'ubuzibya eri kwatugutire ariko kama daimo maete inta gete kago komo manene waturugera twaragira ano nugo
tani no bare oroje sane kuelera koruga yo kwemo kijisuguri kwemo kineji sani wakaranga omwana go ijanga tiga iwana manare ma omwana go ijanga tiga nde mama ga kuburu ya chigina njamburu ya semo arena kashika hekekete wamanya go ijasane kwa mwaka liko matawa diringa chigeni kumavu omwana oyorera otiga ekata mwekega bataba maroso yo omwana ya gakombe kai Korango to wala ku jari mara ta gojansa sore watingeke ibatoko burugera igatwa ande tuwa suka tuwa buruga sande aburuga buruga matakatarase abo atinjera bareki tabu mwaka wakanyoro mwana osali nyanya ya ngene bisicha ohayo ne bisicho bekirense wa mareta kupakororo wasako muita muna sese yarira bagena mwa tabiaro ne bisicha ayo ojakanga meta katake yechuba chuba keto wakara nyanyera wasimegete chuba waito mwana nani stop mwaro yendoki ekata mwekega dalange karote ndekuegerio mwano marete ni nyanya ntobu madebe roje nyanye egete kwaro eke na kikere kuja kwa nyanye mbaririga wana gojakera lero tigebi byarero byane tuja gotwe nyanye mbariri ngega dano moikore Edabu ke no yono mano mumura. Oke ba jabanga ekero omwana mumura kunya gukina abanga nyoro kunya kwerenga bikoro to byese. Ranga nero isire kwa batata. Ona kwerenga. Gosera no rasa isabo kare memo ekwe nyoro tingete. Gosene bitoma babigwa kunekero kuna biribya kwa ngara bitari ko kome. Oka nero iyaka gete kae nero na waka. Oke ba jabanga mweri baga nerigete. Ono mwakini gabana masiasi asinge njasa wende kuigera totageti omore ne taro machanusuru ai kumwama ora mrada ai kumwama egara jinga kijira ika wende kumwama yera to konyori egara ko angaro mane rasi oko amabune jarani gosone suni wata woki kuyabanga omwana yotabu wende kasi wane singe chunga dirichi kori komu ebintu biro mwana yako nyagoeterwa ogo ikabuoye tario moiseke kabiko nakema ro moiseka karandu moji bana rori ro motigo ejare na tachare kota kagocharuka ninane kwani kama aji bagacharuke yondo kende kyosho mwana kuruka oikage kera wana eko kuminga ntie kako kora ingana yinira sega tabwe kepejite wani kolendera abayuri Somia bano oborimo komo ikaransi bori kwa matebi bakagwakora ani orobuno ko mainere eta bwegenge bwate abayuri batagete kumanya bejite wani kogendera erinde ekabata kumanya ba omwana akayira marende ase mwate abate ngomari ngombo tienyira litwari gwakane bituma biri mwaretete toko manya rendo mari ngombo tienyi utaraika ibatu amwakanire osaja gatagi omwana nga Oliga bwate bitebike nane ta gotuinyora naende ase tonko genda ta komanyo nja bundize to mwana Oliana ni bora bona mubundize te na gokwairu aya gokonganya naenda bogo to moyo mama denga to olija birino yakonda wana to enda gokone liwa olia gokone ni asike maate oete oje bogeka ekyara gokoroji gokoura nganga ichibase chito chaye chire bana oete iga basi bano mwana omanyanga aseri kolezo lia bekirwe okwa golira ngao torigo eto oeta sa ngao ono inyora iga omwana oyo gwa training ngatari go eta kwa mubekire buya nane kwa mubekire raisi Biblia bataba moyo goturuka nirigena era bia kari akoreki oyo koleme irima ngora tangana bazoro ina karagani 26 verse 27 aya 28 katia iwa omwana yo kona gotureni abakora omwana gendo ibeto iyo mwana onde parenta komanya komenga rutanyaro nkanyana ane kwa nyirusirio omanya no manyanga no mwana oretete ana gochanga okungu ingange to iyo mwana no mwana oretete akunga mama tese kito ichi kala ene memongo to tamanya endu gotora ibeto banya konyora ene rio to inyare lakini onde ene kuerera
babundisiro mwana omwana ogochigwaturu baami to piaro omwana oyete isika no mwana nyonenda omwana oyete isiko nabekerera chisirinja 20 igoro nachikosoka chambura mombole ngogosina erorete agisema chuko gochaiga ndone mokuyime chiara ndo mokunyagojo kana maji mo kichagati gocha ndumoja ngokoboria wase kuomanale ngorabo kiwo sema kiya omondo gochikonyoro mwana oyo moiseke amanyora gochari moino osemora ko osenga kucha amanyora muna basayura ndo vitutenia restiteni when I'm talking amanyora muna amanyora oyo ikoga tebina kimokungu baba ura nke naye na kabweka ine baba na kwanire yo motu atekire igunaye senako umera eno gatebyo kora mwana oliyo gocha ona gona enjabe njocha mwajaba kungu bakonyora bakubwate kanerete bakorene te batete kumanya so kolera bali ndira baba bakolire ngayokorwa orujiri enjabe kuna bato bakobole sharp omanyango montonyo nere peni ngore teli wote basi ngorongo manyora njira yani gakunga mutume okungu mungani bubwate abigwa ayenkware gutabuge korenga naye gwae takuwo ngibono ne rasi mama ora kina kige ndeki yacha kei unokora kibuna giacha na nyoru bana sabo tinde kwa na bokori higo mwakombo lakini mondoma yada oriyo tinde getuo simba hata ni gotobori yani nyubateba ekiagara na mate mwe yaga tabine bari menku ruwo tiga biga karatu matuma gotena gatati kadetera anya gwate bigumo mwana wa mistake njarenge ayeligia mali bayoko mokwanera yaliyo manya wakonya lakini yekenyoroke komanyanga ne balimo na agambula wo itwa anya koba matiga itwe ale kaya itirwe ale wandariye odoroje ale wandariye basenare goja wakonya ngikwara goja wakonya ekiana nalikwara wakore bitina gojeso yo mateni bona bikiafu ekero mwano akaye weri what nonyane sukuru takoro ke sukuru buna basagiro yani mwana wakwa nilikiarenda bana bakwa iwo so mwaka amanya to mwana wa ima iro mwana royo ano momura amanya ta bana bari ko mondina ki mwajaro moshoyo bas abana baso baisiko bata bangembe ayo sukuru ya bareki mara ngani sina mbili mu ko na bitano ki biblia bata 22:15 Osibera nilieni masengora yo mwana Boli basibera nilima sengora yo mwana Heko borusia Bwana tigana ababoli ngendo kige kurusio boli dia sengora yo mwana Ekeranya mokumu no ero ene no musaja mama jani akuno mwana olione Naliye yakondora igakonyigwa igakonyumia meti ekaro montago kwanumia meti manyanga ingane erio engeri moromete aramokiga gukomera kore moya bona mwana tari gukunu na basanja bakambare na bana babo batari gukunwa okungo mongina wako mwana omwaka ono siwa kyo mwana wa ngane kerani okumwaka omwana uyokoranga omongana no ko kubakubyara omwana omuchigotama aki tiganda bego chesera abankonye omanya katena gasio magate mukangana aragwanga ndiora kan aragwaka ono ohura bubo gambi ane no oro ko jagataba omwana oyo basinyete nibakwete so abongo lakini kana ko baliya motisi kulinyo wata na tekora Tegocha yani no tu tola metigo ora diana gol ama tukari akare aya ara leo abana bakare igare ko nyoro mwarimu otenena ara ama motenna bali eri no none bari omwana oja amari nete yo ko uma digate ne akara otenni bari ta ora chire tago era ne bembe onere ngero makina no waka ne kina sikira ngai ne kiao otaba muko igwabiri ne bari chire okora ero omwana yo bangaki ikomana ya matuka kare abwete na yale omwana ba isenge mbale na bamura ekera abaiboli batete ko ba control
moino ana olio iwa naye nogote oikabu Yohana 21:18 nogoto iko erine nayo kuminga ano ari na rego kana wana ayu kumina bebe kumina bibere ko yo somansa ayu igo moiseke ogote bunga aso ko genda gochi chise chiogocha njese chinchingo gati ande tindu no mane ngane kanisa okorwa takona komena tari kanisa okoru nako tiki yabone chikanisa echo ire ngachi kanisa ire ngachi ale ande bano gochi tika matukabera tato watikara nesuku wat ekyagaro mo jando okorire yura ndo tutenia rest 20,000 yo mo jando inga no ruri wana matukabera tato tuli mwana sukuru tuli gochi kanisa wana kwa menya komo bweke nyoro asa bakungu bango eta nijikonda gochi ayo Yay! Asamol. Ikomena ibere bungo ikomena ibere. Obonga nini gobara saba ntaba nene. Oh, ngai nini gobara saba ntaba nene. Na okomenye myake menje na kuo okomanya. Bora basaba, ege ntobara abaya. Igoma maetenga kuishi kwingi ni kufanya nini? Ni kuona mengi, lakini mama ndinga bukwero ne maetema manaya. Yaani barabuwa bakuate kuno motari, bako some zukuru, lakini bata maetinga manganaya. Na atagete abe apredi egarabara zekinga kyabo. Igo moyi boli kawo kana nganje boli roje gete kinga ikia, na aya nchira nango moyi boli makwana, igo akorireki. Ora ni kwana mangana ta Ujininda tigera igo. Mangana tu akwanira achi wiki ibere. Mange no bosongo, amange na ramaya. Wokuno kwa eli, dona, mwana besanye. Enki. Tigo manana tokonye. Kaye bo kini abana bao, asenjere wenete, nonyane kenyoroge batema haki. Abana bari kenyore kabaya rana kibare. Abaya mono. Ono ki nyorongi akaragere tikuna abana kabo kirigiti bakaro abaeta niri nakibano toko muga mana na basisenye biya mana sogonte